Banɛ jɔw mɛ banɛ jɛ liŋ. Report banɛ liŋ ɛ bɛ la report dan ca lat kɛ kui̱ Mabor Dhɔl. Mabor Dhɔl kɛnɛ Kueth Makuac. Diɛw jɛ ŋäc kɔn dialɛ. Mabor Dhɔl ɛ general kɛ Kueth Makuac ɛ jɛn kuäärɛ dan i̱ ca kuany la kuäärɛ ruac Akobo. Kuäärɛ ruac Akobo County, ban ruac kɛ kui̱dɛ kɛnɛ da̱ŋ rɔɔdɛ ti. Tëëkɛ report mi ca lat kä ci nɛy ti ŋuan cikɛ ruac thi̱n. Ɛnɔnɔ kɛ ta̱a̱ dan ɛn, you know, lat kɛn ɛn ɣöö dee kɛn Akobo dee kɛn a ma̱a̱ kä jɛ. Kɛ jɔw dan ci kɛn lat kɛn. Mabor Dhɔl jɛn ɛ wa tekɛ kä preparation kɔ dee kɛn Akobo dee kɛn a ma̱a̱k. Ɛnɔnɔ. Mabor Dhɔl cɛ lat ɛ jɔɔc ɛn ɣöö nɛnɛ. Ɛ kɛn kɛ ready. Ko bi kɛn Kueth Makuac, bi kɛn naŋ rɛy wec kä Akobo. Ɛnɔnɔ. Kɛ report dan ci kɛn lat gua̱a̱th mɛ, mi dɔ̱ŋ dee kɔn ŋa̱c ɛ ŋu lɛ rɔɔdɛ. Nɔ. Liŋ nɔm. Kä gɛɛt bi taw. Kä wa. Cɛl mi ci riɛk da thuɔɔk, kä ci riɛk da thuɔɔk. Jɔw liŋ yɛn ɛmɛ gua̱a̱th ɛmɛ, ɛ kɛn ci Kueth Nyalɛw cɛ cop kä Waat. Ɛnɔnɔ. Ɛ kɛn ci Kueth cɛ cop kä Waat, alo ɛ kɛn kɛ nɛy ti bi wee kä Akobo. Ji̱ mith Kueth Makuac, a jɛn commissioner duŋ Akobo County ɛ da̱a̱n ŋäc kɔn diaal. Mëë ca kuany. Mëë ca kuany wut ɛmɛ mi jɛn kuäär dan la governor duŋ Jɔŋley. Ni Doctor Gai Kok. Ɛnɔnɔ. Mëë dan, mëë ci riɛk mëë ca bä tuɔɔk, ca Kueth Makuac ca jɛ wä, cuɔ ben lɔŋ, cuɔ ben raar. You know. Mëë ca ben raar cɛ cu nyuur. Jɛn cɛ lɛ tek kɛ nyiŋɛ ti lɛ dɛ kɛɛl kɛ kumɛ Kiir Mayardit, jɛn ɛ cia nɛn mëë cɛ jiɛn. Cɛ wee kä mi cɔal i̱ wec Dɛɛŋ. Gua̱th ëëdan i̱ ba ko ba jɛ kulɛ kɛp dee ni SSPDF, cu rɔɔdɛ mat kɛɛl kɛ dee ni SSPDF. Ɛnɔnɔ. Mëë ca kɛ ba̱ny rɛy wec, cikɛ ben rɛy wec. Alo cu ben rɛy wec ala ŋu, alo ɛ kuäär. Kuäär kumɛ. Kɛ cɛ declare gua̱th ëëdan cɛ wee dhɔr mɔ mi ti ji̱ SSPDF thin ɛ kɛn kɛn ɛ ben. Bä jɛ kulɛ play nɛmɛ. And then mëë cɛ declare cɛ lat ɣöö cɛ la part of duŋ SSPDF. Jɛn cuŋ kɛɛl kɛ ŋa, kɛ kumɛ Kiir Mayardit. Ɛ Kueth Makuac ni kɛ gua̱th ëëdan. And then mëë ci ko̱r mëë cɛ tuɔɔk kä Akobo. Cua jɛ päl. Cu Kueth Makuac cu jiɛɛn, cu wee ni kä Lukua Ŋɔla kiɛ cɛ wee ni kä Greater Pibor Administrative Area. Then after that, cu bi nyɔk ɛ jiɛɛn, you know, cu lɛ wee, cɛ wee ni kä Maiwut, then from Maiwut, wa cu wee ni kä Juba maybe. Right now, right kɔnɛ, ci Kueth Makuac ca nyɔk mi naŋ kɛ jɛ, lo naŋ kɛ jɛ kä Akobo. Right now, right kɔnɛ, it right ti gua̱th mɛ, lat kɛn wee ci Kueth Makuac cɛ cop kä ŋu, cɛ cop kä Waat. Bɛ jɛ play ko bia liŋ, bia jodiɛn bia liŋ nɔ ŋu lat kɛn mɔni, man, mɛn jɛ liŋ kɛl. Ci lɔc a tɛɛk ci kuɔr a cop, Kueth Nyalɛw cɛ cop kä Waat tɔn. Kä gɛɛt bi taw, kä Waat. Cɛl mi ci riɛk da thuɔɔk, kä ci riɛk da thuɔɔk. Mi lɔw Nueer, bɛ ŋuɔ̱n mi jɛl ɛ kɛɛl, tɛɛn ɛ kɛɛl. Akobɛ. Mɛn ma bo̱o̱r mi thok kä Akobɛ. Bɛ ca Kueth juɔc thi̱nɛ, puɔ̱nydɛ bo̱o̱r Junub ba kä Akobɛ. Ci gua̱a̱th ɛmɛ da̱. Wut ɛ ruac jɛ, ɛ jɛn General Mabor Dhɔl, cɛr mi jɛn. Kɛ cuɔp Kueth Makuac kɛ dhɔr cual kɛ mɔ Waat, you know. Dhɔr mɔ kä Waat, ci kɛ lat ɣöö kɛn ni bikɛ jiɛɛn, ɛnɔ bi kɛn Akobo bi kɛn ɔ yuan mac. Jɛ report dan di thin tɛ right now, right kɔn ɛn mi ku yɛn liŋ kä kɛn tämɛ. Ɛnɔnɔ. Lat kɛn ɔ bikɛ jiɛɛn, bi kɛn Akobo, bi kɛn ɔ duac mac, bi kɛn Akobo, bi kɛn ɔ kɛp. Cɔl kɛn ji̱ SPLA-IO wä nɛnɛ. Mi ji̱ ram mi mɔ mi cuŋ kɛ kumɛ SPLA-IO, jiɛɛn ni rɛy lɔkɛ wur kɛ Bentiu. Ɛ jɛn ta̱a̱ dan lat, mɛ lat. Ɛnɔ. Ci nɛy ti ŋuan cikɛ ruac kɛ kui̱dɛ Mabor Dhɔl ca jiök nɔ mi lat mɔ, ciɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Ɛnɔnɔ. Ji̱n, ɛnɔ ci ko̱r ŋuan cikɛ tɛr. La ko̱r kɔn in tɛr kɛ rɛy wec. Ɛnɔ kä South Sudan, mɛn Sudan. Ɛnɔ cuŋ kɛl kɛ Nuɛrɛ. Mi ci rɔɔdɛ bi ri̱i̱t ɛn tämɛ. Ɛ lɛ ŋu. Dee la kɛn yio̱w tet kɔn ɛn bee kä kumɛ. A duŋ Kiir Mayardit ti nak kɛ Nuɛri. Mi deri nɛɛku deri kɛ lo̱k ɛ jɛ mɔ. So mi ruac kɔn ɛ tämɛ, ɛ kɛn bi kɛn Kueth Makuac bi kɛn ɛ ka̱n kä Waat, ɛnɔnɔ, kä Nyirol County, bi kɛn ɛ naŋ ni kä Akobo, kɛ jɔw da̱a̱ny kɛ lat kɛ jɛ. Ɛ kɛn bikɛ jiɛɛn, bikɛ wee kä Walgak, ɛnɔnɔ, kɛ jɔw da̱a̱ny kɛn ɛ lat. Ɛ buk wee ni headquarter ni Akobo County kɛ jɔw dan ci kɛn lat. So mi nyuuth ɣöö di dee ko̱r dɛn ɛ tuɔɔk. Ku ɛn Mabor Dhɔl ciɛ wä ko̱r ci jɛn wee ko̱r ɔ. Wä kɛn i̱ ti kɔn la Nuääri. Tin dɔ̱ŋ ti la gaat Nuääri kɛn bi wee ko̱r ɛ kukɛ lo̱ nyieny kɛ Nuääri. Ɛ lo̱ nɛmɛ bä ci mi gɔaa bä ni wä dee gaat Nuääri dee kɛ li̱w kä rɔ̱diɛn. You know, wä na nyieny, you know, kɛ kui̱ kä wä ca lar kuäär ɛmɛ nɛnɛ. A jɛn kualɛ jiök ɛn ɣöö nɛ nɛy ti ŋuan ti ci ruac, you know, nɔ ci nɛy ti ŋuan kä Nuääri cikɛ ruac kɛ kui̱dɛ. Ca jiök ɛn ɣöö mi lät di mɔ ciɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Instead of dee nyieny ji̱n kɛ Nuääri, dee nyieny ji̱n kɛ Ja̱a̱ŋ kɛ ɣöö Ja̱a̱ŋ ɛ kɛn kua Nuääri lɛ näk ɔnɔ. Mi nak kɛ gaat Nuääri kä ti thi̱n kä ji̱n ɔ ku Kiir ku support kɛ ta̱a̱m cuɔt lut ca kɛ jiök ɛn nɔmɔ ciɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Anyɔk ji̱ mith kuëth Makuac mëëdan ca woc. Ca woc ɛ lo̱c cɛ ŋot ɛ la kuäär. Mi jɛn bi wee ɛ bä wee kä Akobo kä ca jɛ nhɔk ɛ community kon community kɛ li̱w wee dan ɛ ca displace kä Akobo. Bikɛn ɛ nhɔk ɛ nɔ cuŋ ɛn kɛl kɛ kuëth Makuac. Ci kɛn ɛ dee nhɔk. Maybe bɛ la kunh ni jɛn kɛ mɛn go̱r ɛ la Nuääri te mi ta̱a̱ ci na wä thi̱n. Ni dee kɛl kɛ Kiir Mayardit la kɛn a go̱r lo̱ŋ ɛn ɣöö dee kɛn a dee kɛn kɛ kuɔth. Dee kɛn Nuääri kärɔ̱diɛn dee kɛn kɛ kuɔth ɛ jɛn ta̱a̱ dan ti kɛ thi̱n. Thil mi diɛn mi lät kɛn kɛ ɣöö bakɛ kulɛ support. Kɛn politician ti ti kɛn ɛ generally kɛ ɣöö mɔc kɛ duɔ̱ɔ̱r mɔc kɛ mi̱eth ɛ kumɛ Kiir Mayardit. Mal kɛn a go̱r ɣöö bikɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn bi kɛn kɛ gun ro̱o̱diɛn. Bikɛ ro̱o̱diɛn gun na ni ti bikɛ support ti bi kɛn kɛ moc kɛ yio̱w kɛ ɣöö bakɛ kulɛ lɛli bakɛ kulɛ nhɔk. Manɛ mɛ bec ɛlɔ. Ɛ mi bec bec. I will play this one more time kɛ ɣöö bia cu liŋ a gua̱a̱ kɛ luɔtdä. Jɛn mi luk kuëëth bi raan bɛ jiɛn bi wen kä dɔk. Dɔk ɛ wec Doctor Riek Machar. Wec ɛmɔ jɛn ram mi luk kuëëth Makuac bɛ wee kä dɔk. Alo kɛn ci kɛn ram mi mɔ mi ku Doctor Machar ku support ci kɛn a go̱r. So a general ruac jɛn tɛ right now gua̱th ɛmɛ. Ruac kɛ cäŋ kɛ kɛl kä pay bäkɛl ruɔ̱n 2026. Noisy lɔŋ. Ram ruac jɔni yɛ kuëth Makuac jiök ɛ naath ɛn wecä cop kä wa̱a̱t kɛ cäŋ kɛ kɛl kä pay bäkɛl ruɔ̱n 2026. Jɛn gua̱th dan jɛ cop thi̱n. Jɔw general mɛ cia liŋ ɛ jɛn Mabor Dhɔl ci ruac jɔni ni wä ba jɛ dhil naŋ ni kä Akobo ɛn kuëth Makuac ɛ bɛ wi̱i̱ a kuäär thi̱n. Ram mi wi̱i̱ ɛ lo̱k bi lɔw bikɛ rɔ̱diɛn näk kä rɔ̱diɛn. So jɛn ta̱a̱ dan ɛ go̱r kɛn ɛn ɛmɔ. Nɛmɛ ɛ jɛn dan ɛ go̱r ɛ dee nyuak kɛ yɛ kɛɛl ɛnɔ ɛ report dan lɛ rɔɔdɛ nɛmɛ ɛn ɣöö bi kɛn Akobo bi kɛn ɛ yuat mac. Kua kui̱c ɛn ɣöö ɛ nɛy bi kɛn ɛ ɣɔnɔ kɛ ɣöö lat kɛn ɛn ɣöö bi kɛn nɛy diaal ɛn ɣöö bi kɛn kɛ naŋ ɛn wi̱ni mi nɛy tëë kɔn tëë ca lo̱k tëë ca joc kä Akobo wä kɛ community mi ci kɛn ɛ däk mi ci kɛn ɛ destroy kä ci kɛn ɛ joc ci kɛn kɛ displace ɛ wä na kä kɛ nyɔk. So ɛ jɛn dan lɛ rɔɔdɛ kɛn mi ci jɛn bar dan ni kɛ kɔn diaal kɛ kɔn lo̱k. Ram mi lo̱kɛ a jiɛn bɛ wee kä dɔk dhɔr Riek Machar. So jɛ report dan lɛ rɔɔdɛ nɔmɔ ɛn ban nyɔk jek ɛnɔ kä another report kiɛ kä lɛ rɔɔdiɛn ɛn bia tekɛ mal. Bye bye.